Ngifisa ukunibingelela nonke, sanibonani nonke. Sibingelela amabutho, sibingelela iy'ntombi, sibingelele bonke abahlonishwa abakhona phakathi kwethu, sibingelele iy'khulu ezisivakashele ezivele endaweni ngey'ndawo, abalapha phesheya, ababukela emahashini nalabo abaseduzane. Sanibingelela nonke. Ngisukuma nje nezwi lokuzokwemukela egameni babagqugquzeli balo mcimbi, ngizobukela iy'hambeli esinazo engifisayo ukubonga kanisa iy'nhlaka zonke zamasiko njengoba kuyinyanga yamasiko namagugu esintu. Njengoba nibahle ninje kufanele nihlale nazi ukuthi nibalulekile ngoba nihlukile, kodwa futhi ukuhluka kwenu kusho ukuthi kufanele nihlonishwe. Kungakho umthethosisekelo uvulela ukuthi wonke umuntu ahlonishwe ngenkolo yakhe nangamasiko akhe nangendlela aphila ngazo. Siyafisa ukunibonga kakhulu-ke ngokuthi nizoba ingxenye yalo mcimbi. Umjaho lo womtelebhele umjaho sakhula nobaba noma bamkhulu bewudlala. Kuhle ukuthi namhlanje uzosihlanganisa sonke. Let me take this opportunity to welcome a number of our guests who are here. Ngiyafisa ukunazisa abazivakashele khona nizokwazi ngoba lo mcimbi uyangokukhula. Ngicabanga siyakhumbula abaningi ukuthi sasiwenzela le phezulu entabeni ngaseWillowfontein. Bese sivumelana-ke naba-Gold Circle ukuthi sizongena la. Nawethu amahhashi akagijima kulokhukhu wontofontofo. So ngiyafisa ukunazisa-ke abantu esinabo phakathi kwethu. First, let me welcome Her Excellency Ambassador Bridget Mutsipe. Oh, Mrs. Khatebe, sendela ba. Sanibonani. Dumelang. Ninjani? Ngiyambona lo sisi lo. Usisi wami, udadewabo Patrice Mutsipe. Umakoti ka Minister Jeff Radebe. Usisi wami, siyabonga. Thank you very much, sisi, for being here. Now abanye abasivakashele engifisa ukwethula umntwana omhle uZolani Mkhiva ongunobhala jikelele weContralesa. Ngizomnika ithuba naye abingelele, kuzoba namazwi amabili amathathu. Phakamisa isandla bakubona umntwana omhle. Ngiyaxolisa ukuphazamisa kancane. Sanibonani. Molweni maZulu amahle, molweni. Molo mhlaba wam. Ngiyalikhumbula lelo lizwi. Lapha-ke somnika ithuba nakathi ukunibulisa nje amazwi amabili amathathu. Kodwa lapha sinomntwana omkhulu wobukhosi baseButswana. EButswana ubukhosi bakhona obakaKhama, njengoba nazi ukuthi lapha ubukhosi balapha kwaZulu bakwaZulu, lobu obakwaKhama. Lapha-ke we've got Honorable TK Khama and Mrs. Khama and Honorable Riatile. Now Mrs. Khama. Yes, thank you, thank you. What a beautiful day! Is it not? Beautiful. You have a beautiful culture. You must stay united. Dumelang bagaetsho. Sanibonani. I was telling my colleague MP Ratile that look at how many beautiful people there are here and the dresses you have, the costumes, absolutely wonderful. Well done, congratulations, keep it up, thank you.